O lea wo mai lunga lo penga te whai langi ma nisi fo i o tātou newspaper ma wale si whaasala lau. Nisi o whaafi taulile no o tuenitanga luenga leo pela EK Road. O lea no tilo atu tawai mara whaafonga le tunu o lo a afia i alo mata mawhana o le Pasifika. Ili ngata ilea o tonu lava i o a inga. Pe man tuwhata o ta whautuanga. Whai ele ma whai ona e pu lea le ava malos. Whai ngofia siriku. So from really need to malu sugar to vai. Ele for two man no follow if up for tato wali fasa lau. Fa fele to fo il pay la sila sil tato tunu. O le pay le to so lava se fata fai tau langa. Ya me se fo tamam tina match to mo le tunu. Alu ma fa na to lavo me se fa na la itu lo fai malu lunga ne vai te mi malu lu to sanga. Malu se fu. Ko va kwa mai ke malu si me malu du. Olfa malosia, olfa malo. Ma ia pensa nei tata vai. Ia. E ala so se fina vai se me ia ka mai ki o le mo ka ia malo longa. Ma tu le nei tai au. E mele weekend vai. Manuia fa ftai lava, ma ke lo fenga sa tini nei foi tai ho. Fo ta mata olo fenga nei fa na malo longa ia onga. E mana ia pe a fai ma so soni fo matu o siaki le lei fa na po sa o social media la ma vaenga lunga le internet. La la te whaonga ina le maom tango renga leo. Tele tu pulanga te bolo a whaina. Lunga social media. Pa teita ve mo le whamanatu. E ele teimi wala au mai ele tātou tunu i whawhita uli o whaisi tuai le teimi ta vai. Lo i ai tu loulenga na la whaonga ina. O lo i ai au le popoi ma la au le ma whau. Ma la au whaale a lo whale o lunga penga te whailangi. E sa ili ai alo ma whanau la i te whaatino ai nisi o soni ngātu la whono. Matanga o lo whai ele teimi nei. O lo vai pe mar fa no no o le si teimi te vai mar fa fonga le tunu o wale nga ma tu ina ia fa te ai te miti mar fa la vela o fa tsala no nga ainga o foi si telefoni po fia mano lo fo ave ia le telefoni ma ave ia le laptop o le tablet o le iPad na ave le ta alo i te miti o i o lo o ia ni si o vanga o lo lambatia le sanga le mo le fana o le si website po le si vanga fo no penga te failangi so i titi atu tu salelei mo penga ta whailangi o lea moni mwha maoni e le lei mo le whanau a ngā singa vae ngai se ia o lo isi vae ngā leo lo whailoa ia i matangata i lunga lo penga ta whailangi whaia tala noanga ia mwhasoai ma o ai vae ngai taua ia o ngai whapea foi ia no whanga o lo no whai mau wai o no le manatu o le whanau o isi foi ka miki rātou te tala noa ai peitai wa avea le vaenga lea mo wa amai e so nga tu la fono ila to ma tu e fa nga ina fo le fa fo lingo ila to la ti peitai o la fa ye ni so nga tu la fono ya mata tu wina me se la va te mi nei ta vai mar fa fonga le tu no school holiday ma lo longa la onga te le yo isi por kala me ya ave le fa na we fa ta fa oi pe vai fo le tv wa va ai tu ma tu ya po ai nga fo mata pe mai fo iluma the sitting room tilo ma sila o mai ile ainga o lunga fa na i vaenga nei o nei te lele a fianga o sango le mu mar se fu o le fa na me so la tu ma fo inisio por kala me manisio so nga tu la fo lo fa i lunga pe te fa lang te vai ma na fa na tu mata watu na pisil me tango lo leo kalapuna tu poi mi sa fa ngor ba so le vai aso le te ati ne le te mana tu le na va ta fa manatu o lea wo mai lunga lo penga te whailangi ma nisi fo i o tātou newspaper ma wale si whaasala lau. Nisi o whaafi taulile no o tuenitanga luenga leo pela EK Road. O lea no tilo atu tawai mara whaafonga le tunu o lo a afia i alo mata mawhana o le Pasifika. Ili ngata ilea o tonu lava i o a inga. Pe man tuwhata o ta whautuanga. Whai ele ma whai ona e pu lea le ava malos. Whai ngofia siriku. O lo o sopo ia le va o matua ma whanau le o to e wha o lima i lava le si tangata o lona a inga uso o tua whawhine o matua ma whanau o no le ava malosi whato whanakalapu whai ma se alofa ia i la te uruna pisi nisi nei mana tua a whaile ke sila fia ua ova le ava malosi lo tino o le whale a le tali mo i la tō fo i una pisi nisi nei
Awe ke vai ko o ki kire vai ka makaul vai anga vale ai se la le ka malo si ai la tau nei te sila mu ai lo saunga le mu ma saunga le mu la pisinis ai mai se saunga le mu la ta fa o la tu so i fu o lo wo yo au ia te mo ta fa nga fa mo mo Lo si banga lo fengal santini o la tu sa vali le po e le saunga le mu fo ila tu ne vai taimi so se banga o kilani mo New Zealand. ya te le vai nga o lo la matia ile saunga le mu ila tu le tili atu ni se la tu le na fa o li mai ni si ia mana tua ta vai o le maru rule o ika ko wa kava o mo tatou fōringa e sa vavali e ile vaveau po le fiafi fo a wa kava ko fo mo fōringa o lau fale tonu ma lau fafita uli o le vaenga pito silio na taua va aise tase te lua pe o fo se kulupu to tele wa to te sa vavali a fai e saunga le mulo walu i lo sa ile fale o loa fa tino le vaenga e mai se lava le whanau o le taimire nero tau sanga o le fai malo longa le whanau o ma fai ona tuli e mātua whanau na o ila tau e ta whao i taulanga whatau o i o lo i aili si vaenga la matia ele seifu o le whanau whamon mo le Samoa tau na tātou sile to toa i vaenga ia mo lo fo i saunga le mu a iei sau te i whau ia faianga la femer tu la fona fena anu avela te fa mau tinolo la sengi mo iska covid firi ano tu fa o kai fa ke fo ai kai fa si ata vai ai nga ia walo so ngale mu nei va vai te mo le tau sangolo tato ia fa on va sono fenga sa tine Tumanuvao a telefone tava le lave vea de le ma fuanga pol me mo moi ave ka vale o na ave ta vale Awar fa sa viria la ulele tato ta ba de tu fa fo le tu o io lo la matia ile sei fo le tu o le te mana tu o ta por kala me fo ia por version te me tene po no tu tu le na tata no a ia tato e scooters fo ia ta vai le pa o le ti lo atu e ia ni se la tu le na la ve ma o ta o to ne fa ma o lo la sa la ve le weekend o lo so no e mai se la va va ngale fa mo mo le a fai fe ola ia le fa na faini la tu pulo mo la tu saunga le mu e se le tau o vaenga le a fai te sila fia o e tango fia lava malosi ia fai mai ia le tu la fono e ia le maulunga ma a fa tu la fono ina o le ava malosi te tauna e tango fia e le tavale mataimu o le te tauna e te tango fia lo na winga e te tauna sila le vaenga le a le sipito silona fa no tanga lunga fa si sawa te lo tato tavale taimo le malulu taimo le susu la wala ma le mase se taimo le po fo yo taya a ole o pe ala o la so mutin la ta vai famo mo le Samoa ele ngata ilo saunga le mu a saunga le mu la pase se ai mo se lo te lo fe i lungo tato o wala la mta fa yo na ton fa tini na ma saunga le mu famo mo ma lo fa te tele no fe sa tini mo le nei tai au o lo fe ngai fa na ma lo longa mai o nga le sai nei fa ngai fa fo tu ne ma tua ia ai o fo ni ngalo o saunga le mu nei fa na le si ba ngai ta o fa mo fo i tono ai nga tu lo fa mo saunga le mu fa na no fo i fa le se mi nei e ko mo le tu pe tu lo fa fo ngale tu no a fa ye ma fa no fo oe por te ma por tina fo i por nisi fo i lo fa na ma tua e vai tatou whanau la i ti whai ngā malo longa o nei vai aso lo tutoi whai le tūlanga mana tua tu la whono lava ia se furu ma le wha e lunga atu e ma whai ona nofo i whale ma vai nisi o alam whanau la iti talo ifo su ma le wha tu sa pe whai mai pe koe lua maasinga su ma le wha o laila no su ma le wha e le te tau ona tu uai le whanau wha mole o le malurule o iai ia o ma wina le lautele fai asi mati ati le malulu o nei tai au mara nei vai aso mana nei vai teimera tausanga ia le leila e o le whanau ia isi mea tau mafa le whanau ele ngata la le whanau ta vai au ta maamti nā mati tua whamuni ele tua i whai ngā malulonga o le nei vai aso tutoi i alo ma whanau ia mana tua foi o to lawa mamota e te tau una saunga le mule mo le whanau ai le o vaenga e ono a fia e masa waina i le whanau wha mo le Samoa mana ia lo le ambai telefoni mo le tiro e whana bala mo te wha le tanga luenga pe a mana milf sosani wha mo le te vai tato numero masani lewa le tas ma wain tanga luenga le leo iso se taimi lewa lo ise wha wha fosei o lo lama tia ele soifua saunga le mu ai mbese wha langa ino me to tino tasi o limor tato numero le ma whaina whai e lungo le upenga ta whailangi
e mawhai whai o na whai e lunga o tātou telefoni e li po tia nisi o vaenga ai le o se whaaralawe whaafuasei. O lua tasi iwa tasi o valu whaiva, mana tua tawai lea ai le kāngar palolo e whaamanu wako koe le whakaua ia ma uma tawai. A o le tātou numero le mau ai, le au ona whaatau wa e nei tai au po o so lawe se taimi. E tali o mana onga Samoa le ngā tai vaenga o le tūla whunu e whaamamana maina. A o lawa ia te tau i ei loa o lo o sao matonu. Le whaatino ino ngā luenga ntanga luenga le loa le nei tai au tawai. Ai le whauina le tāporo kalama. Ia, fia watu nei whaamaisenga le nei tai au o le so. Ia, tui sau ninga o sunga le whaafenga inga manu malo, manu malo, Reverend Simata vai ale whaio. Balu sumalu tau sanga o stamamatua ia Simata vai ale whaio. O te maratua nei tau ina po sunga for whaafenga inga tawai. Ele na vili mai whaamanu yanga, ia taratala noa fo rungo le telefoni, ia whaaftai tamai lo wangare lei, whaaftai fo i whaamanu yanga, ia tō manu le kālesia, mai se ia tātou tunu, ia whaaftai le tua le soifua au auna, whaaftai whaamanu yanga, whaaftai fo i mea malawa sa e whaia molo whatawaa, ia mai se fo ia pai e ainga ngalua, whaamaisenga le tātou porkalama o maratu la whono ma le tātou mtanga luenga leo ia maua per tātou ainga le while mu o le atua uli masao ia fofanga umo o le aso toi sau ninga o le tamare nei tai au tātou whila e se taimi o munu mai ia whapea whaila o sunga ta vai mana i ngā rei ma ua se vai aso fia ma se vai aso manuia i le lofo le atua ai mai se fo le tātou tunu mantua ta vai se alanga e la vele tu la fono e so lia ta o manuia le tu yo foi valo filima fa manuia le tu le tatu tinu fa mangalo la ona so i fu me manuia wa te tele le fenga sa tini morta po la mel nei ta ya manuia foi va mata le so tai la vai so i foi la fatu